1.900 ya, hampir 1 juta. Tôi à, bút sức kêu thầy thầy. Tôi à, đang sẽ kết thầy 100块。现在一张还是半张？半张saja.我们2个人。Goreng ya. Pak kok. 来叫你。多我呢？这没有了，来拿过来给你。 Oh, naka ba yan? 对，来来，这没有，接受了。给我给他喂。Halo, assalamualaikum teman-teman, welcome back to my YouTube channel. Balik lagi bersama saya Ayu Cayu, semangat. Ada yang nanya ya, kenapa kok embernya sebanyak ini? Ini ember dari rumah mendiang amat teman-teman, daripada dibuang nyonyaku nggak terima dibawa pulang. Dulu ember kita itu ya cuman 1 merah ini, yang mengikuti dari dulu. Terus ember ini tuh dari rumah sakit, dulu mendiang kakek kalau di rumah sakit itu selalu beli ember. Daripada bawa dari rumah, ini murah banget teman-teman, anti pecah, murah, awet, kayaknya 50 NT-an lah kalau nggak salah, 25.000 rupiah. Hari ini aku nyuci keset sama nyuci baju. Aku nyucinya pisah teman-teman, tapi ngeringinnya bareng ya supaya hemat listrik. Nyonyaku ke pasar. Hari ini persiapan sembahyangan, nyonya beli bunga sama nanti persiapan buah dibawa ke kuil. Kegiatannya ya gitu-gitu aja. Beberapa hari ini tuh musimnya hujan ya, hujan terus. Gerimis hujan, gerimis hujan. Sekarang gerimis, nanti deres kayak gitu. Musim kacau balau kayak gini tuh banyak yang jatuh sakit teman-teman. Cucunya nyonya dua-duanya tuh sakit. Ya batuk pilek kayak gitu, badannya nggak enak. Kayak musim tidak menentu cuacanya. Kan gampang nular itu ya.
Hari ini nyonyaku nanti masak untuk salon teman-teman, masak perut babi sama rebung disiapin. Jadi nyonya ke pasar dulu, bantuin temen nih. Jadi temennya nyonya itu bakul di pasar, tapi beliau itu jauh sebenarnya rumahnya dari sini. Nanti nyampe pasar itu kayak sekitaran jam 10, jam 11 dan beliau itu repot banget. Terus beliau itu minta tolong sama nyonya karena anaknya perempuan atau menantu perempuannya itu habis operasi kayak gitu teman-teman. Jadi harus makan ikan khusus, itu yang minta tolong sama nyonya beli ini nih. Terus ini aku mau persiapan anterin buah ke kuil terus ke pasar. Sembahyangan tuh buah ini teman-teman, terserah ya. Yang penting bukan tomat. Ini ono buah melon. Melonnya 1. Katanya ininya suruh 5 atau 6 boleh. Nah, kayak gini. Nah, gerimis teman-teman. Nah, jam 10. 我还要去市场。我要拿花。没有，太太还没回去啊。还没。哦。真的。Gerimis ya. Masih aman. 人家他们要的，我这个要谁给谁？那个要卖给谁？拿给二姑姑他们。哎呀，哪有可能2000块他要？我出钱，他怎么会不要？我太太要卖给他。对呀，他儿子开刀要吃这个鱼啊。那昨天要卖了？昨天买。 Ada Mbak Indonesia ya. 1000九。好了，搞你小小的。你吃一盖你阿公你就讲老了，1900啊。我介绍几啊？随便。好了，没有关系。就加100块. Nah ini 1.900 ya, hampir 1 juta. Jadi hayo ten semua ini juga. 120. 好吃的，哦。那是当地买要到180，买不止120啊。你是要收单纯一个啦？你看这鱼样子试一看，哦，把这张在对咱看。眼睛很亮是代表好，是这样太太。这样嘛加油。太太有吃过这个鱼吗？没有。那为什么卖？哎呀，这个好，新鲜呢。它的颜色黑黑。人工价一斤啊800，2斤800啦。2斤半的2000啊嘛。哎，出卖我就知我知我记得你那只狗。1块尔，没钱啊。无小买。你就知影讲遮尔多钱啊？你就想行摕去安尼。我知啦。对呀，对对，还没给他100块。感谢给他100块。你好，100块。给他。你好，这个买红熬这个啦。对啊，不是给我太太。
啊，免找你讲摕100块去啊，你。对啊，刚才给他100块，你随去。啊，我真的，我有拍啊。啊，那边走。啊，你假你红后迄个买。刚才给他100块，啊，你拄好红后迄个100。不是给我太太100块。嘿呀，啊，我100，我等你找100，那你嘛看。他也拿而已，这样100块。Jam 11.40. 哇，太棒了！哎，来来，那个Nah, di sini ada jagung ya. Jagung seger. Ayo cikei tadi. 还有2个。Nah, seperti ini sayurannya. 我现在拿去，啊，这红木莲哦，这卡生红木莲啊，的。这不是啦，哦，嘿，这我唔捌伊呢，哎呀，红条啦，对啦，啊，这石斑啦，啊，喏，啊，安尼，好啦，谢谢，啊，你买偌济？哦，我要去真多啊，我买是要1900块的。什么请教？鱼啊，哦，你唔知鱼啊足贵的哦。我知啊，我买什么1900块啊1000老板好可1000啊，怕。你好你拍，你看，这什么鱼啊？这那个不是梦幻鱼啦，梦幻鱼啊难，得有这种，哦，好可怕，黑黑的。清真。你买1900块的啦，迄好你看。不用啦，相信啦。 2000块讲找100块去找别人啦，我迄笑的我讲安尼你买我这个拢免谈。鱼啊偌贵的啦。本来也很贵啊，白鲳也很贵啊。伊个白青我甲迄头壳迄个有无？好了，放。未试过迄个。这个钱是太太的啊。我的。放亏呢。这个这你讲，贵啊，2800。一杯2800啊，白青。这是你那天的白鲳没？系啊，甲迄个买的。赶快放冷冻，太太。好的。对，我也放冷冻是要拿去放冷冻我也是要，对，你不要叫我太太，你叫我姐姐。老板娘。老板姐姐啦，姐姐对你。来的小姐，小姐。Kita intip sayuran. Nah ini tuh sayuran organik, seger banget. Semua ada ya. Nih kayak gini. Ya pudaunya seger banget ya. Haha, tuh. 虾耶。我有你家来啊。对啊。Nah ini buah leci. 很好吃，下雪，真的好吃，我不爱骗。我们的过敏，老板，我们买一箱都过敏，吃太多。不够多才会过敏。哦对每天吃就不会就有抗体的啦，还过敏。挂号150哎，我老板看医生。啊？看医生150哎。医生150人给。对呀，来。卖完了。苹果买完，剩3个。卖完，最后3颗他买走。啊，这也加的。Tomato。这也加的。这卖无花天也好吃。啊，明天还会有吗？会啊，我每天都会有。啊，这个。小单子放你这边。好啊。苹果卖啊。最后3颗他买走，8包而已的。我特别跑来这边，没关系。今天这个无新鲜的，那我大一点半个的安尼。放在这里了，老板，比较安全，里面一点。要占位置。我见你跟人家聊天我来看啦，我见你需要给他提去改店，啊，不然人家拿到占位置。绿蛙120，美国的，我没有卖大陆的啦。哎，你青菜没有了？青菜剩苋菜啊，哦，只有苋菜而已啊。对啊，苋菜。是在这里。给你去皮啊。啊，这几天来算50啊，再去卖69。啊，你用买无啊？我甲你做一个55块。
对，原来是我种的。番茄可以拜拜哦，仔仔。不可以的，拜嘴巴，拜嘴拜痔疮。我捧个这样的，来，我们有3样水果。捧个都这样买，你的捧个好食，够这样买啊！你知道一个要700，啊，你就刚才我拿钱来给你买的，吼，迄个捧个哦。来，还有200块，马上要走，不用了，先开走了，老板。啊，不要还钱太多，对啊，忘掉，没有关系。真的真的。买花。Nyonya aku membeli bunga di sini ya. Ini bunganya cantik. Nah ini yang bolong-bolong katanya apa janda bolong itu, saya nggak tahu. Oh cantik banget. 这个颜色比较浅啊，这个是剪的比较，这个是还没有比较重，对吧？对吧？对啊对。这本来剩下2-3只。 Ini bunganya kebanyakan sama ya. Beli bunga ini hampir jam 12 ya. Nah kita tujuan utamanya itu membeli bunga sama buah, malah beli ikan, beli ini, beli itu. Jadi semuanya dibeli. Dikulkasin ya. Nah ini 150.000 ya satu pot. Nah di sini ada cabai-cabean ya. Seperti kembang anak nakal. Nah ini 390 ya. Oh lumayan. Merah. Lokasinya tuh deket tukang pijet ya. Terus di sini ada toko bunga. Nah, kita di antara bunga-bunga ya, bunga yang cantik sekali. Ini bunga dirakit mau dijual lah kayaknya. Ah,这个也行。台湾的花吗？哦，百合是台湾。我们买一盆这个。以后再卖了，现在很忙哎。不是要去消灭一下。这个也赶快放冷冻啊。对。哎呀，先拿那个。这个水果够啊？水果还不够。还不够要买什么？再去买苹果了。够了，苹果3个够了。苹果3个够。不够了啦，都买。还有看什么？Pasar rame banget ya. Seperti itu. Kita melihat keadaan pasar. No. Hah? Ya mai吗？要吃哦。你随便。卖加蛋，一张还是半张？半张saja.我们2个人。半张加蛋哈。Ini Chongyoping. Ini harapan. Nah ini yang digoreng ya.我买一只凤梨。Oh ha. Hasil 人家他要的。对啦哈，半张加蛋。还有你在这边等，我买。好。你好，有热的，要半张1张。你好，要半张1张，热的。刚洗过的。Oh, 谢谢老板，谢谢。Beli nanas. Di sini ya. Nabrak ya emosi jiwa. 要付钱了没？
Di sini buahnya macam-macam ya. Ono, beraneka ragam. Seger-seger, luar biasa. 你要什么？要什么？来肉来，所有来。还有54块的呀，现在150都是啊。还有苹果那个是不是？哦，苹果一样，看来我这里有，快点快点。哦，是。我们要多会来这里做点这样。Panas itu. 一斤45，啊，45。等一下。好了，回家够吗？1、2。Mangkok在哪里买？哦呀，了买一箱。一箱啊？有随便哦，了，他都很贪心呢，买生的，他就可以放。生的。生的。较青哦，芒果较青，较会啃的啊。红的水啊，嗨。这么漂亮，没有，太贵了。那人家那个2个才100块，2块贝尔东西不一样，不好意思。我提啊，我进啦。东西不一样，要买那个东西，要搞清楚这个东西做88块送给搞。你老婆在考虑后再来订。好了。还要买苹果啊？ 200。哦。哎，不好意思，老板娘，这个一包卖100块这样啊？对。哦，好便宜，老板，谢谢。要卖吗？要吃一要吃我就买给你。好。啊，你讲的，要写偌济？100块。100块够好哩。要交。来交你。无啊，我拿。这没有了，来拿。我有。哦，那个不要两个。对，来，谢谢。饼干拿了吗？什么饼干拿了？拿了。那个老板老板娘我们很久没有跟他卖后来他很少讲话这样不好对，应该不可以这样我们没有他老公。我们没有买了，也没有拿东西，买不买也是我们的喜欢我们的决定啊。那有可能我们应该要去那边的，不应该啊。这样他的脾气也不好卖完来的。对呀，他买笋子啦，还有买肥蛋，他也600块。这个雷是不可以摆的，可以啊。那为什么番茄不可以？啊？为什么番茄不可以？番茄我有没有拿进去呢？可以，有。为什么不可以摆？番茄它好，好像说有吃，其实也可以摆。他就是有人家说不礼貌，没有礼貌，巴拉也没有礼貌。有籽啊，有那个小小的籽啊，都是大便。每个水果都有啊，凤梨而已没有啊。大便大出。我会便秘，生命会变。哎呀。Di sini no bronze， 不要，我看而已，好甜，我不要。他们说不会甜的。我不要，谢谢。是有一点。你过来，好不好？他的。Kita sabar di sini. 你们还没吃饭吗？苹果啦。那个是万路爱的笋子。
我要骑小喵。我。翻车。哎呀哎呀。木瓜放我们家菜了。够。有。哎呦哎呦哎呦哎呦哎呦！呀！as。Alhamdulillah. Menyaku huru hara. Lonjono huru hara. 这个花比较小，太太。本来现在花比较不漂亮，他说。现在比较小。对。Ini buah kiwi, nah apel 3, buah mangga, nana, melon. 动物界啊，太太，要吃巴掌哦。对。哦。你看。我们买少了，刚才在市场生意也很好。好了。阿妈那个了。哦。那他的生意很好，很多人订。他做甜甜这样。哦，它这个甜的。嗯。哦，看起来很好吃。我甜的可以吃了，如果有猪肉不能吃。嗯。对不对？哦，它这个好吃哎，它那个甜的好吃哦。他在哪里买？嘉义。哦，好远。没办法。很远，没有办法。好了，我要送菜。哦，好。去东方里，拜拜。Oh, ya. Yes, kita pulang ya. Mau antar salon ke, antar sayur ke salon. Kerjaannya ada terus pokoknya. Huru hara. 这个放我们掰一下，对不对？啊，那个什么？水果。这葱油饼。后面真大。这个一盒多少钱？200。这个New Zealand也是对对。New Zealand。不晓得。不看它的，反正买了有带就好了。这样对，放冷冻。一包放冷冻。假如果滴水给他一个塑胶，这样的意思吗？买好多钱对不对？哦，真的好。1万块有没有？没有了，那最少要拿5000块。这个孙子等一下要下去蒸。那这样就没有了吧？没有。如果滴水给他一个塑胶这样了。应该没有滴水啊。哦。好不好？对啊，我说如果有啊。啊，来。来放在一起烧的啦，我们会好找嘞。现在放在一起烧的啦。以后不要叫我找啊。好，就放这边吗？是不是？放在一起的，我们会好找的。好的，放一起来。这样我们找比较。那个一半的我们要的。比较知道哪里最新的。哦，好舒服在这里啊！最好在这里。好舒服啊！哦，吃薏米啊，对，不吃饭的，对，有了，有饭了，怎么会没有饭？很健康的。不要，谢谢。我那真是炖了。万如爱包包在这里啊。我无一包，放几不溜了。是后边。把袋子拿起来。好。这个万如爱的袋子吗？啊，有要取现在好烫哦。太太刚刚加热。我也在。太太说在这里不用加热，马上可以吃。烫死。好了，我要。哎，太太，我回家，太太。你要回家？对。太太叫我做什么？那你叫他干嘛啦？没有啊。没有，对。对呀，好。Nah, di dalam sini AC-nya itu 2 ya. Oh, enak banget. Di luar panasnya, Masya Allah. Panasnya rampung.
Ini kayak kelihatannya itu, iya, kelihatannya sejuk ya, tapi ya panas.